Lugadan na napat na persona sa pagkakadiskwido kan duwang motorsiklo sa barangay Gimagaan, Dunsol, Sorsogon, pasado alas 10:30 nin aga kasudma. Sa impormasyon, marikas ang padalagang kansaro sa imbweltong motorsiklo na pasiring kuta sa barangay San Rafael. Huli tapakurbada ang dalan, day kay ninaantisiparan ang kasabat na motorsiklo na pasiring sa banwa ang Kandunsol na nauli sa indang pagkakadiskwido. Wala po ma'am. Yung sa dalapin mo, wala pang lisensya. Yung babae ko, himatay yung babae. Tapos yung tatlong lalaki, conscious naman sila. Haros day na mapakinabangang paanduang imbweltong motorsiklo sa kusog kang Banggaan. Bakuman accident-prone area ang lugar. Alagad sigun sa otoridad, mas maray manggiraray ang pagiging rigmat. Sabi ko lang po dyan, ma'am, mag-ingat lang lagi. Yan lang po ang unahin nila ang safety first. Mientras tanto, kasubagong aga, sarumpang pasaherong bus ang suminalpok sa likodan na porsyong kansarong truck sa La Opinion, Nabo, Camarines Sur. Base sa inisyal na investigasyon, pasiring sa syudad ng Legazpi ang duwang imbweltong bihikulo. Sa mga litratong ini, mahihiling ang mga pasangsalming kambas, maginan ikinaag na tulay nga ni may maagihan palwa sa bus ang mga pasahero. Sa ngunyan, padagos pa ang ginigibong investigasyon kang PNP sa insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.